Anapana a Jangano Anapana Sate Shini Jadiero Vidima Wima Lare Julani is up Balidoma Lare Harido Era Tedlo Shini Biwai. You are a Janza Lasa and Nuza. Do say Seva say Luja Lamatavene Tinchoda Tinchopu Mposa Mabjequeta Janza Pamara Kamago Ayuni Wama say Luja Lamatavene Swantne Zone Tinchoda Lasa Apamara Dana Dila Bavana Kudu Diarima You did the Pujan Sadi body, the chet, said the Chen, yes, of me to Tinchoda to the Pien. Go to the Ribs Bavana Diaria alone thing Huero. The eye Joy Dina Levido, Miano Tabuta, Cruza in the body. You did Pujan Sadi body. Nuza Apamara de Pia body. Nuza body. Radiaro Shining a Bibo. But it is a Totama Piari Apamara Nene Liva with the world. Era Mania Savida Piotova. Dine Celebida Shinibu Loni Vadide. It's a Levita Shinibama. Points concerning apamada, the arising of apamada vigilance, were mentioned, and these, or the explanation of these points, the Venerable Sayadaw completed yesterday, and these points are taken from the Vibhanga, the text that can be found in the Chulanidesa of the Vibhanga, which is part of the Abhidhamma. And there are three forms of pamada and apamada: coarse form, medium form, and the refined form. And not to let the mind go free regarding the 10 forms of misconduct, ducharita, amounts to the coarse form of apamada, of vigilance. And then secondly, not to let the mind go free regarding the sensuous pleasures and restraining oneself. This is the medium form of apamada, of vigilance. And then, as number 3, to understanding that the practice of satipatthana is very subtle, understanding its benefits, one then practices in a respectful manner. One carries out this mental development bhavana in a respectful manner. Now, yesterday the Venerable Sayadaw began to explain about the Paṇḍitā Sutta, a discourse which gets translated as firmly established, and his explanation was, or he explained just a little bit, and so today he would like to continue on this. Mania Zakali Pio Ikatama Aya Bale Sura Talabe Topia Badi Sagapio Ragaro Bikuro Ikatama Kore Dayama Pipozi and the Afi Jenya Yatibam Jenya Yati Naya My Jenya Yatin Hilo Yogi Ma Jesus Swan Angamio Pipozi Vida
ကောင်းကောင်းဖြစ်ပွားစေပြီးသားဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲဒီဧကဓမ္မဆိုတာဘာလဲဆိုတာပေါ့လေအပ္ပမဒေလို့ဒီလိုပဲပြောထားပါသေးတယ်အဲ့ဒီအပ္ပမဒါကဘယ်လိုထူထောင်ရတဲ့အပ္ပမဒါလဲဆိုတာပေါ့ဘာလဲဆိုတာသိဖို့လိုပါသေးတယ်အဲ့ဒါကိုဆက်လက်ပြီးတော့ဘုရားမြတ်စွာမိကုံးထုတ်ပြီးတော့မိတ်ကြပုံကတော့ကတမောကြဘိက္ခုအပ္ပမတော်တဲ့အဲ့ဒီဧကဓမ္မခေါ်တဲ့အပ္ပမဒါဟာဘာတော့နဲ့ဘယ်လိုထူထောင်ရတယ်လဲစသည်ဒီထဲမှာလည်းအဓိပ္ပာယ်ပါသွားပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါအဖြေဆက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားပေးသွားပါတယ် Yesterday, the Venerable Sayadaw covered only the points of what is this Ekadhamma, and just this much was mentioned. Now, in order to enlarge on this to some extent, the Buddha said, bhikkhus, by arousing and being firmly established in one thing, five other dhammas or the five controlling faculties will be developed, will be well developed. And what is this eka dhamma, this dhamma of one kind? It is apamada, vigilance. Now, we still need to find out or to know how to establish this apamada. And the Buddha went on to ask, what is this apamada? And then, based on his own question, he continued to explain. Ida bhikkhu bhikkhu citta rakati asawe suja sasawe suja dhamme sudo. ဒါပထမဆုံးအဖြေပေးပါတယ်ဘိက္ခုတို့ဤသာသနာတော်ကဘိက္ခုပုဂ္ဂိုလ်ဟာသို့မဟုတ်ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ဟာမိမိရဲ့စိတ်ကိုစောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းရမယ်တဲ့ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ရမယ်အကာအကွယ်ပေးရမယ်ဘယ်ဒီမှာအကာအကွယ်ပေးရမှာလဲဆိုတော့ယူစီးတဲ့အသောတရားနဲ့အသောနဲ့ဆက်ဆက်ပတ်သက်တဲ့တရားတွေမှာထိန်းချုပ်ပေးရမယ်ဆောက်ရှောက်ပေးရမယ်လို့ဆိုရတယ်ဒီမှာ The Buddha answered in Pali, Ida bhikkhu bhikkhu caitam rakati asawe sucha sasawe sucha dhammesu. So, here bhikkhus, a bhikkhu guards, here in this sasana, in this dispensation, a bhikkhu or a yogi, a meditator, guards the mind against the taints and against tainted states, and guards his or her own mind. So one has to guard the mind against these asavas, these taints or things which flow. မိမိရဲ့စိတ်ကိုကာကွယ်ဆောက်ရှောက်မယ်ဆိုတော့ဝိဉ္ဇဉ်မှာအနောက်ရှက်တည်များတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရတော့ကာကွယ်ရေးမလုံလောက်လို့ရှိရင်ဆောက်ရှောက်မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ပိတ်ပင်စီးတားမှုကအမဲ့နေတော့အပိတ်ဆိုးကအမဲ့နေတော့မလုံခြုံဘူးပေါ့ မလုံခြုံလို့ရှိရင်ဘေးကအီရန်တွေကသုံးဖို့ရန်သူတွေကစိတ်စီမှာဝင်ရောက်ပြီးတော့နှုတ်ဆက်တော့တာပဲချုပ်ချယ်တော့တာပဲ
သူရဲ့ချုပ်ချယ်ခါရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိရိတာအမျိုးမျိုးနဲ့မငြိမ်မသက်ဖြစ်တာပဲတော့အဲ့ဒါမှအုပ်ချုပ်ရေးတွေပြက်ပြီးတော့ဗျမရာနဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေရောက်တာအေးချမ်းမှုမရနိုင်တော့ဘူးတော့ဒီတော့ဓမ္မကာကွယ်ရေးကောင်းဖို့သိလိုပါတယ်ဓမ္မဘာဒီအနောက်ကျရှိနေသလဲလို့ဆိုတော့အဆောဝတရားတွေအဆောဝနဲ့ပတ်သက်တဲ့တရားတွေအဲ့မှာအဆောဝဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကျမ်းဂန်များနီးမျိုးမျိုးနဲ့ဖွင့်ဆိုထားပြီမဲ့လို့ယောဂီတွေနဲ့အသက်ဆိုင်ဆုံးနီးတနည်းပဲပြောပါမယ်One has to, the expression one has to guard or protect one's mind implies that there are disturbances. And if there is no protection, if there is no closure, shutting off, then this means that there's no security. And the enemies in one's environment, in one's surroundings, can disturb, and as a result of this, one then will be in bondage to the mental defilements, the kilesas, and when one cannot control this situation, then things will be out of control, and one cannot gain peace, and so what are the things that disturb? They are the asavas, and this term asava has been variously defined or explained in the text, and the Venerable Sayadaw would like to give an interpretation or a definition which is most relevant to the meditators. Asavaဆိုတာယူစီးခြင်းလေဆိုတဲ့အနက်ကိုဆောင်းပါတယ်ဆောင်းပြပါတယ်သူကတော့အသဝန္တိတိအသဝဆိုတဲ့စကားအရအသဝန္တိတိယူစီးကြလာတတ်တော့ကြောင့်အသဝရူမီယူစီးတဲ့သဘောတွေကိုဒါအသဝလို့ခေါ်ပါတယ်ကိုယ်မှာအနာတစ်ခုခုဖြစ်ပြီဆိုရင်အဲ့ဒီအနာကနေပြီးတော့ပြည်စည်းတွေပေါ့လေတဏှာရည်တွေအရေးတွေပေါ့ပြည်စည်းခေါ်တာပါပဲသူကနေပြီးတော့ပြောင်းပြီးတော့ပြည်ဆိုတာဖြစ်သွားပါလားအဲ့ဒီပြည်ကအစေးတွေပဲသူယုံစရာတွေပဲအဲ့ဒီပြည်စည်းတွေယူစည်းပြီးတော့ကြာလာတယ်လို့ပေါ့လေစကုဒ္ဒဝါဒအစရှိတဲ့ဓဝါ6ပါးကလည်းပဲဓဝါ6ပါးမှလည်းပဲအဲ့ဒါတွေယူစည်းနေပါတယ်သူကလောဘတွေခုနတွေးပြည်တွေလို့ပေါ့လေပြည်စည်းတွေလို့ပေါ့လေယူစည်းကြတာပြီးတော့အတ္တရှိတယ်လို့အယူအဆွဲတွေဒါတွေလည်းယူစည်းကြတာမောဟကတော့အများဆုံးပါပဲသူကတော့မောဟအမှန်တရားတွေပေါ်မှာတူဝေတဲ့သဘောမှုံမှားတဲ့သဘောမပြတ်သားတဲ့သဘောပေါ့လေယုံချရာပေါ့လေဖြစ်တဲ့သဘောပေါ့လေအမှန်မသိတဲ့သဘောအလွဲတွေသိတဲ့သဘောပါပဲဒါပါအဲ့ဒါလည်းပဲအမြဲတည်းယူစည်းနေတာပါပဲသူကတော့ယုံကြတယ်ပဲလောဘဒိဋ္ဌိမောဟခေါ်တဲ့ကိုယ်တွေကပြည်စည်းတွေနဲ့တူတဲ့တရားတွေဆက်စုပ်ဖွယ်ရတယ်ပေါ့လေထွက်ပေါ်ယူစည်းလာကြတယ်လို့ဆိုရတယ်ဓမ္မခုနစာပေကအသဝေစုကြစာဆွေကျုစုကြဆိုတာပါလေဓမ္မေစုဆိုတာယူလာတယ်ဆိုတာတဝါ6ပါးညီယာကယူလာတာရှိတယ်ဆိုလိုတာကတော့ကြာယာနာယာစာယာထိယာတိယာကနေပြီးတော့တွေးတော့ရကနေပြီးတော့လေဒါတွေယူစည်းနေတယ်လို့ဆိုပါတယ်ဓမ္မ
မြင်ရကယူစီပုံကတော့အတိုက်အတဖြစ်တဲ့မြင်စရာအာယုံကအခန္ဓာမျက်စိမှာလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်ပေါက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အပွင့်တက်မြင်သိမှုဖြစ်သွားတာပဲတတ်တည်အဲဒီမှာတိုက်ခတ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာစောင့်စည်းမှုမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမစောင့်စည်းနိုင်သလောက်လွတ်ထားသလောက်ပေါ့လေခုနပြည်စည်းနဲ့တူတဲ့တရားစုတွေကယူစီနေတာပဲမျက်စိကိုထိန်းချုပ်မှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်စွမ်းမျက်စိအာရုံနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာလောဘတွေယူစီလာတာပဲပြည်စည်းတွေနဲ့တူတဲ့လောဘတွေယူစီလာတာပထမတော့အချိန်သေးသေးလေးပေါ့မြင်ဝင်အာယုံကဆွဲဆောင်မှုကောင်းရင်ကောင်းသလောက်တခါတည်းမှယူစီလာတာတွေအများကြီးပဲမျက်စိရောဘာရောအကောင်းဆုံးကိုယ်မူရာတွေပေါ့လေအဲ့ဒီဟာတွေလောဘရဲ့လှုံ့ဆော်မှုကြောင့်လှုပ်လှုပ်ရှားရှားတွေဖြစ်လာတာတွေတခါတည်းအများကြီးပါတော့မမောတဲ့သဘောရဲ့လောဘရဲ့လှုံ့ဆော်မှုကြောင့်ဖြစ်လာတာတွေပါတော့ပြည်စည်းလိုပေါ့လေစိတ်ဆုပ်ဖွယ်တွေကယူစီလာတာတရားသဖြင့်လူတာမဟုတ်ဖဲနဲ့မတရားပေါ့လေကြော်လွန်ပြီးတော့အလိုရှိတာတွေလည်းဖြစ်နေတာပါပဲဟုတ်ပါရိုးရိုးလောဘရောရိုးရိုးတဲ့ကြော်လွန်ပြီးတော့အစွန်းရောက်တဲ့လောဘတွေရောပေါ့လေယူစီလာတာပါတရားသဖြင့်ကတော့သူများမထိခိုက်ရင်တော့နဲ့တော်သေးတာပေါ့လေသူများထိခိုက်တဲ့အစွန်းရောက်တဲ့လောဘမျိုးဆိုလို့ရှိရင်အနာဂတ်ထွက်တဲ့ပြည်စည်းတွေတော့မှစာပေါင်းများစွာဆက်ဆုပ်เสียကောင်းပါတယ်တော့ဟုတ်လားညီယာကအဲ့ဒီလိုယူစီနေတယ်လို့ထို့တူပဲကြားလေယူစီတာပဲအတန်လေးတွေကြားလို့ရှိရင်မမောမှုဖြစ်သွားတာနားထိန်ချုံမှုမရှိလို့ရှိရင်တော့နာယာကစားယာကထိယာကဆိုရင်ပူထင်ရှားတာပေါ့အများကကိုယ်နဲ့မကွာပါနေတဲ့နူးထွတ်ထွတ်ကလေးတွေပေါ့လေဒါလေးတွေထိရတဲ့အခါလူချင်းထိရတဲ့အခါဖုံမထိရတဲ့အခါစသည်ပေါ့လေတွေးတော့နေရတာတောင်မှဒီလောဘစိတ်ကူးတွေဖြစ်နေလို့ရှိရင်မမောမှုလောဘတွေဟာတကယ်ပြည်စည်းတွေလို့ပေါ့လေဆွဆုပ်ဖွယ်ရယူစီးနေတာ10မိနစ်စဉ်းစားလို့ရှိရင်10မိနစ်ယူစီးနေတာ9မိနစ်စဉ်းစားလို့ရှိရင်9မိနစ်စာပေါ့လေယူစီးနေတာပဲအများကြီးပါမြင်ကွင်းစသည်တို့ပေါ်မှာပေါ့လေမခွာသမျှကာလပတ်လို့လူချင်းမှုလောဘတွေပြည်စည်းတွေနဲ့တူတဲ့လောဘတွေပေါ့လေယူစီးနေတာတို့ပေါ့လေစိတ်ကူးစရာချမ်းသာမှုဖြစ်နေတဲ့ခါမှလည်းပဲထိုနည်းတစ်ကောင်မှာပဲလောဘတွေယူစီးနေတာပဲတော့အဲ့ဒါကိုအစဝလို့ခေါ်ပါတယ်တော့That which flows is defined as, or is known as Asava. And so it has the nature of flowing. Now, if one has a wound, then some pus will develop, and this pus may flow out of the wound. Now, the same thing may happen with regard to the 6 sense doors. And the lobha pus may arise and flow with regard to the sense doors. Also, the flow or the pus of utter view of clinging to a view of self, this will also flow like pus. And mostly people experience moha delusion, and so they're confused, bewildered, and they do not know, or they know in a wrongful manner. So this delusion moha is also flowing just like pus is flowing from a wound, and it's disgusting.
And then the asavas, this flow of pus, so to speak, occurs with regard to the seeing process, hearing process, and so on. Also, thinking. And when, for instance, in the seeing process, the striker element, which is some visible object, then impinges on the receptor element, in this case the eye or the eye sensitivity, then it will lead to the arising of the ignition element, which comes in the form of seeing consciousness, arising seeing consciousness. Now, if one does not restrain one's senses and one gives the mind freedom to roam about, then these states will flow. And when one encounters some enticing and some desirable object, then this flow of greed, of lobha, greed will flow just like pus flows from a wound. And there are many instances, many events that arise because of greed, that are rooted in greed. And apart from ordinary greed, there may also be excessive wanting or covetousness. And as long as this covetousness is not harming or hurting others, then it's still okay. But much worse is an extreme form of greed, lobha, which causes harm to others, and this is even more disgusting. Then, likewise, with regard to the hearing process, this kilesa, or the flow of greed, may occur as if pus is flowing from a wound. Same thing for smelling, the other sense door processes, the touching, when one touches some, or when there's touch of the opposite sex, and so on. Now, this lobha flows like the pus from a wound. And if one thinks about some pleasurable object for 5 minutes, then this flow of greed, of lobha, will occur for 5 minutes. And it also occurs with regard to thinking, planning, imagination, and so on. So in this connection too, there's a flow of lobha. And this flow of lobha that is like pus flowing from a wound is called asava. Ditti yosi waro tattva ma atte shin nere jiwa atali shiတယ်လို့ဒီလိုသူတို့ယူဆကြပါတယ်အဲဒီជីဝအတ္တလေးရှိတဲ့တတ္တဝါတွေကိုအကောင်လို့ခေါ်ပါတယ်အသက်ရှင်နေတဲ့အကောင်ပေါ့လေလူမှာလည်းပဲအသက်ရှင်နေတဲ့ជីဝအတ္တရှိတော့လူကောင်ပေါ့နတ်မှာလည်းပဲအဲ့ဒါရှိနေတော့နတ်ကောင်ပေါ့ဗြဟ္မာမှာလည်းရှိနေလို့ရှိရင်ဗြဟ္မာကောင်ပေါ့လေအခြားတိရစ္ဆာန်တတ္တဝါတွေမှာလည်းအတီးတီးရှိနေတာဖြစ်တော့ရှင်ကောင်တို့မြင်းကောင်တို့ပိုးကောင်တို့ဆိုတာအကောင်ပေါ့လေအကောင်လို့ယူဆထားတာအသက်ရှိနေတဲ့အကောင်လေးလို့ယူဆထားပါတယ်အဲ့ဒီအသက်ရှိနေတဲ့အကောင်လေးမှာအဲ့ဒီအသက်ကဘယ်သူကထည့်ပေးထားသလဲဆိုတော့မဟာဗြဟ္မာကြီးကထည့်ပေးထားတာလေဆိုတော့နော်ဘာကြီးကကိုယ်ဝဲတစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့လေထည့်ပေးထားတာဒါပဋိစိရိတာလို့ဆိုပါတယ်ပဋိစိရိတာတတ္တဝါရဲ့ကိုယ်မှာပေါ့လေတတ္တဝါရဲ့ကိုယ်ရဲ့အတိုင်းမှာပေါ့လေအသက်ကလေးရှိတယ်
သက်ကောင်လို့ခေါ်ရတယ်မှာပိန်တော့ကွဲပြားခြားနာတယ်တဲ့တတ္တဝါရဲ့အသေးအကြီးအလိုက်ပေါ့လေတော့တတ္တဝါငယ်ရင်အတ္တကငယ်တယ်ဇီဝတ္တလေးကတတ္တဝါကြီးရင်ဇီဝအတ္တကြီးတယ်ပေါ့လေဒီလိုပေါ့ရာဘာလို့ပေါ့သူကတော့ရာဘာကျိုးလို့ပေါ့ဆွဲလိုက်ရင်ဆွဲလောက်ပေါ့လေပြီးတော့ဝိဘူးသူကလည်းစွမ်းရည်တတ္တိရှိတယ်တဲ့မြင်တဲ့အခါသူနဲ့မြင်သွားတာကြားတဲ့နာနဲ့စားတဲ့ထိတဲ့ဒီတဲ့ကမျက်တော့ကတဲ့မလုံးပိတ္တဖွင့်တာအစသူနဲ့ပဲကိစ္စတွေဆောင်ရွက်သွားတာပဲသူကစွမ်းရည်တတ္တိရှိတယ်လို့ဆိုတယ်ပြီးတော့မြဲလဲမြဲတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတ္တလေးကခန္ဓာကိုယ်ကြီးကပြည့်စည်သွားပြီမှလို့နောက်ခန္ဓာမှာသူကပြောင်းပြီးတော့ဖြစ်ရတယ်တဲ့ဓမ္မသူကတော့ပြည့်စည်တယ်မရှိဘူးတဲ့ဒါလိုယူဆပါတယ်ဓမ္မအဲ့ဒီအယူဆတွေကဘယ်ကနေဆင်းသက်လာလဲဆိုတော့ခုနမြင်ရကြားရကနေပြီးတော့ဆင်းသက်လာတာပါပဲဓဝါ၆ပါးကဆင်းသက်လာတာပဲမြင်တဲ့အခါမှာယုံနာနေဖြစ်သွားတာယုံနာမယ်ခန္ဓာတိုက်တာပွင့်တာပဲတသဘောတွေပဲအဲ့ဒီတသဘောတွေကိုမရှိတော့မသိဘူးလေမသိတော့ခုနအကောင်လေးရပဲအသက်ရှိတဲ့အကောင်လေးရပဲမြင်သွားတယ်ဆိုတော့ဇီဝတ္တလေးကမြင်သွားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီဆွဲမြင်ရလဲယူစီလာတာပဲကြားရနာရစားရထိရတိရအကောင်လုံးပေါ့လေအဲ့ဒီကနေယူစီလာတာပဲသူကတော့အဲ့ဒီမှာကိုယ်ဝေကြတွေဘာတွေပေါ်လာပြီးတော့ပေါ့လေကိုယ်ဝေရှင်ကြီးကျင့်အောင်ဆိုပြီးတော့ရစ်ပူဆိုတာတွေတတ္တဝါတွေတတ်ပြီးတော့ရစ်ပူဆိုတာတွေပေါ့လေဒီမှာဆူတောင်းတာတွေပေါ့လေအမျိုးမျိုးဖြစ်လာတော့ဒါတွေပေါ့လေအဲ့ဒါလည်းဒိဋ္ဌိယူစီပုံပေါ့လေအတ္တရှိတယ်ဆိုတဲ့အစွဲယူစီလာပုံပေါ့လေပြီးတော့အဲ့ဒီအစွဲလေးပေါ်မှာပဲတချို့ကအတ္တကမြဲနေတယ်တချို့ကမမြဲဘူးကြည့်ရလည်းမရှိတိရှိတိစသည်ပေါ့လေ62ပါးတော့မှအတ္တယူဆအကွဲကြီးအများကြီးရှိပါတယ်ကွာလူရင်းကတော့တေကတိတိခေါ်ရအတ္တတိတိဆိုရတာအရေးကြီးတာပါပဲသူကတော့Now, as for the flowing or the oozing of deity is a wrong view. Now, there's a belief that every being or every being contained in every being is some living entity, a so-called jiva atta, and an individual self or soul. And so in the case of a human being, there is this... it contains such a living. It contains such a soul, living being, and in the case of some spirit, well, the spirit will also contain some living entity or living being, and this also holds true for animals. Each animal also contains some living being. Now, who provides this living being? It is given it is given by Maha Parama Atta. Maha Parama. Tu luji ma chi na ro jiwa atta ba. Parama atta ye cha pi lai da. So it's Parama atta ye ko we ba. It's Parama Atta who then distributes this living entity, and so it exists in all beings. Now, it is said to possess this quality of peino, which means its size depends on the size it dwells in. So, in a small being, it is small, and in a big being, it will be big. So it's kind of like a rubber. It's as long, or a rubber you can stretch as much as or you can stretch to some extent. Now, then it is further characterized as Wibo, which means it has the power to perform the seeing, hearing, and so on.
And it is also said to be permanent. And though the body may perish at the time of death, yet this living being is believed to be eternal. Now, where does it come from? It comes when we are not contemplating, and when we're not contemplating at the time of the seeing process and the other sense door processes. And when we do not contemplate, then we will not understand. And same thing for the hearing process. When we do not contemplate the hearing process, then this flow of deity will go on. And when we find some object of faith, then we will want to worship it. We may want to perform a sacrifice. So this is how deity flows or oozes. And the clinging to wrong views is of 62 different kinds, or 62 forms of belief in a self or soul, atta, and in essence, these 62 forms boil down to Sakaya deity, namely the wrongful belief in the existence of a person, of an individual, and Atta deity, which is the wrongful belief in a self. And so these are important. Moha yusibo Moha suragaro two way the bo Moma piatare the body. Kwe pia chaja nana shin lili machida. Awija babe. Awija sara the gate see the bo. Mimo doing a see the body. Yonani, Jojo Sepoli. Jojo the depot, Mamma Mia see the bovers about the chairs only. Irari Madida. Monday Madida. Monday Madida be already dinner. Kona do watch of a Pidu Yuna Diaria. Kanda data, point out in that the body, but that the water. The Apoma bow. Miari tin the body, attack on them shoe. Through Colega attack on home. Attack on you, attack on hold or Pramata year, question be a lemon hole. Pramata year lay a lemon hole to our body. The get the Atoji de Kama. The get see the body, the get Jojo the body. Tina, a man tina. The truth is a library of shoes or she a mamadiu. That the water the best ramadiu. Then you have been took at this at the best ramadiu. Took up Pichau, Nero Lamadiu, Aria Sanyabe, Nina Niva Lamadiu, Nina Niva Yajon Lamadiu. These are Livatiari, Madiu. Puranga hot haraga. Took at this. See a Madia, little hot harawali, at a Manda Madia. Madia, bien. Tukari, Lukosa Chanda, the lieutenant. Tipo Mataya Maro, accounting or a see a little hot area, see a Madia at the mule. Era Chanda, Lutina at the mule, but a luebo. A Mamadi, already tea or whatever. See if you jump Mandiago, Lovago, see if you jump Mandiago, Madida. See if you jump where Chandaji and John Yomi and Lob later. And I wish I caught up. Wish I said, more than to do a don't know where. See you Mandia
ယုံနာနဲ့ဆက်တဲ့ဆင်းရဲအကုန်လုံးငြိမ်းသွားတာပေါ့လေဒီမှာအဲ့ဒါအမှန်မသိတာအမှန်မသိတဲ့ပြင်အလွဲတွေသိတာပေါ့လေယုံနာနေပျောက်သွားတယ်ဆိုရင်ယုံနာငြိမ်းသွားတယ်ဆိုရင်အတေကြီးတည်သွားတာပဲအတေကြီးတည်သွားတာဘာလို့ဆရာလဲပေါ့လေယုံနာနေပျောက်ပြီးတော့အတေကြီးတည်သွားမှာပဲကြောက်လာတာတကယ်မြတ်လို့ဆရာအနေနဲ့မြတ်စွာဘုရားကတကယ်ချမ်းသာကိုဟောထားတယ်ချမ်းသာမှမသိတဲ့အပြင်အတေကြီးတည်သွားတာပဲလို့ပြောင်းပြန်ပေါ့လေအဲ့လိုထင်မှတ်တာပေါ့လေဆင်းရဲခြင်းရောက်ကြောင်းအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာအကျင့်ပေါ့လေဒီကမှတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့မဂ္ဂင်၈ပါးအကျင့်တွေပေါ့မဂ္ဂင်၈ပါးအကျင့်တွေကိုတကယ်ချမ်းသာစေရကြောင်းနီးလမ်းပဲဆိုတာမြတ်စွာဘုရားဟောထားတာအဲ့တော့ရကြောင်းနီးလမ်းမယ်လို့လည်းမသိဘူးမသိတဲ့ပြင်အသေးကြီးတည်သွားအောင်လို့ကျင့်နေတာပဲဆိုတာပေါ့လေဒီလမ်းစဉ်ဟာမကောင်းတဲ့လမ်းစဉ်ပဲလို့ဒီလိုမြင်သွားတာအဲ့လိုဖြစ်သွားတာအဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာခေါ်ပါတယ်တော့အဲ့တော့ဆင်းရဲအမှန်တရားအမှန်တိုင်းမသိတာချမ်းသာလို့ထင်မှတ်တာဆင်းရဲဖြစ်ကြောင်းတရားကိုဆင်းရဲဖြစ်ကြောင်းတရားမှမသိတဲ့အပြင်ချမ်းသာခြင်းအကြောင်းပဲလို့ထင်မှတ်တာအလွဲသိတာပေါ့လေဆင်းရဲခြင်းသာနိဗ္ဗာန်ကိုတကယ်ချမ်းသာလို့မသိတာတကယ်ချမ်းသာလို့မသိတဲ့ပြင်အသေးကြီးတည်သွားတာဘာလို့ဆရာပဲကြောက်ဆရာပဲလို့ပြောင်းပြန်သိတာဆင်းရဲခြင်းရသူရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းမှမသိတာမသိတဲ့အပြင်အသေးကြီးတည်သွားအောင်လုပ်တဲ့လမ်းစဉ်ပဲဆိုတာပဲကြောက်ဆရာကောင်းတဲ့လမ်းစဉ်ပဲအဲ့လိုပြောင်းပြန်ယူဆတာပါလေအဲ့ဒါကိုအဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်ပါတယ်အမှန်မသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါတွေ့ဝေးနေတာပဲမပြတ်မသားဖြစ်နေတာပဲကွဲပြားခြားနာရှင်းရှင်းလည်းမရှိတာပဲမရေမရမသေးမချာဖြစ်နေတာပဲအဲ့ဒါမောဟခေါ်ပါတယ်တော့အဲ့ဒါတော့၆ကဖြစ်တဲ့ယုံနာနေပေါ်မှာတတိပဋ္ဌာန်မပါဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမောဟကတော့တစီပဲယူစီကြနေတာပဲသူကတော့As for the flow of moha, moha means that one is confused, bewildered, and one is not knowing in a distinct and certainly clear-cut manner according to truth. So in other words, it's also given as ignorance, avijja. Now, there is simply not knowing reality, and there's knowing in a different, perverted manner, and not discerning, for instance, mind and matter, namadrupa, not discerning cause and effect, not comprehending impermanence and suffering or unsatisfactoriness and the absence of witness self. So knowing these things even wrongly. Now, also not understanding that in the sense store processes, such as the seeing process, that in the end only the striker element, the receptor element, and the ignition element occur, and there is no living soul there or living entity there, and there's no one who commands, who is in charge. And if one does not contemplate mindfully, then one will not know, or one may know wrongfully. One may not know that all formations are unsatisfactory, are dukkha. And one may also not know about peace, or about, in other words, about the Four Noble Truths. Now, the Buddha has declared that all phenomena are subject to the noble truth of suffering.
And rather than taking phenomena as unsatisfactory or as suffering, one then takes them in an opposite sense as being conducive to happiness, sukha. And so, for one thing, one is simply not knowing is suffering as suffering, and secondly, one then takes phenomena to be conducive to happiness. Now, furthermore, one does not know the origin or the cause for the arising of unsatisfactoriness, of suffering, of dukkha, and so there's simply not knowing this and knowing it wrongfully, taking something else to be the cause of suffering. And then there is simple not knowing, the cessation of mind and of mental and physical phenomena, and then one may understand wrongly that when this cessation occurs, that this is the end of life, and so it appears as fearful. So what we have here is a simple not knowing of the noble truth of cessation, and understanding it wrongly, and taking it as something as death and as fearful. Then furthermore, there's a simple not knowing the Eightfold Noble Path, which leads to the cessation of suffering, and which Buddha has declared or taught. And so not knowing this and thinking that when one practices according to this Eightfold Noble Path, that it leads to one's death. So one takes thus the noble truth of suffering. One does not understand the noble truth of suffering, and even understands it in an opposite manner as conducive to happiness, sukha. One does not understand the origin of suffering, and to make it worse, one sees it in an opposite way. Then one does not understand the cessation of suffering, and one then thinks that it means death. And finally, one does simply not understand the path leading to the cessation of suffering, and one takes it to be a path which leads to death. Now, this then is called ignorance, avijja, and which means that one is not knowing the true nature of phenomena. So, without the practice of satipatthana, this flow of delusion, of moha, will go on endlessly. ဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာအဲ့လိုအစဝခေါ်တဲ့ပြည်စည်းတွေနဲ့တူတဲ့ကိလေသာတွေယူစီနေတယ်လို့ဆိုတော့နှစ်ပိုင်းရှိပါတယ်ဣန္ဒြေမဆောင်စည်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမျက်စိကြည့်နေကြည့်လွတ်ထားတာနားနှာခေါင်းရှားကိုယ်စိတ်စသည်ပေါ့လေဒါမျိုးတွေအထိန်ချုပ်မရှိဘဲနဲ့လွတ်ထားတာစောင့်စည်းမှုရှိပဲနဲ့လွတ်ထားတယ်ကြည်နေကြည်ကြားရင်လည်းကြားဆိုတာပါလေဒီမှာဣန္ဒြိယသဝရကင်းမဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဖြစ်ပါတယ်ဣန္ဒြိစောင့်စည်းလို့ရှိရင်ထိန်းချုပ်လို့ရှိရင်ထိန်းချုပ်နိုင်တယ်လို့ခုနအဆိုစည်းတတ်တယ်ပေါ့လေပြည်စည်းနဲ့တူတဲ့အတော်တရားတွေပေါ့လေပိတ်ဆို့နိုင်တယ်လို့ပိတ်ဆို့နိုင်ပါတယ်အကောင်းဆုံးကတော့ဖြစ်တိုင်းမှရှိသတိပြုစောင့်မှုစင်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေမြင်တိုင်းမှရှုကြားတိုင်းမှရှုနားတိုင်းမှရှုစားတိုင်းမှရှုထီတိုင်းမှရှုသိတိုင်းမှရှုကြံစည်တိုင်းမှရှုပါလေ
ခေါင်းထဲမှရှုပိန်ထဲမှရှုပါလေကြွားတိုင်းလှတိုင်းခြားတိုင်းပေါ့လေမှရှုဖြစ်တိုင်းမှရှုဆိုတာဒါတွေပါပဲကိုယ်လည်းစိုက်ပြီးတော့ထင်ရှားပေါ်တဲ့အာယုန်တွေထင်ရှားခဲ့မှာပါလေအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ဆွေးမြဲစွာရှုရပါတယ်ဆွေးမြဲစွာရှုနေလို့ရှိရင်ခုနယူစီးတဲ့သဘောလေးဟာပိတ်ဆို့သွားပါတယ်မယူစီးတော့ဘူးပေါ့စောင့်စည်းမှုလည်းမရှိဘူးအိန္ဒြေစောင့်စည်းမှုလည်းမရှိဘူးအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်လည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အမြဲတစေပဲယူစီးနေတာပဲအဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားမိန့်ကြားထားတာရှိပါတယ်အိန္ဒြေ6ပါးစောင့်စည်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာစိတ်စေဟာခုနကိလေသာတွေနဲ့ဆူဆွတ်နေတာပဲလို့ဆိုရတယ်နော်ကိလေသာတွေဆူဆွတ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာစိတ်ငြိမ်သက်မှုတမထာလည်းပေါ်မလာဘူးကြောက်ကြွတဲ့ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာမမျက်စိရဲ့သဘောပဲခေါ်တဲ့ဥပဒနာဉာဏ်နဲ့ဖြစ်မလာဘူးအဲ့ဒီဓမ္မတွေစိတ်သုံးနေတယ်ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီဓမ္မတွေစိတ်သုံးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပမာဒဝိဟာရီလို့ခေါ်ပါတယ်မေလျော့ပော့ဆတာဝန်တရားတွေပြက်ကွက်ပြီးတော့နေထိုင်သူလို့ခေါ်ပါတယ်အိန္ဒြေလည်းစောင့်စည်းတယ်အထူးသဖြင့်ဖြစ်တိုင်းမှတ်ရှုရတတိအများကြီးရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာအဆူဓာတ်တွေဟောလေခုနတော်6ပါးဖြစ်ဖြစ်သမျှယုံနာတရားတွေပေါ်မှာမဆူတော့ဘူးမဝင်တော့ဘူးတလောစိတ်ယူရလည်းမရှိဘူးတလောယူရလည်းမရှိဘူးစိတ်ယူရလည်းမရှိတော့ခါလေပိတ်ဆို့လိုက်တာတတိနဲ့ပိတ်ဆို့လိုက်တဲ့ခါကျတော့ခုနစိတ်ဟာလောဘဝင်ပြီးတော့လည်းမငြိမ်သက်မရှိဒိဋ္ဌိဝင်ပြီးတော့လည်းမငြိမ်သက်တာမရှိမောဟဝင်ပြီးတော့လည်းမငြိမ်သက်တာမရှိပါလေဒီမှာတည်ငြိမ်နေတာကိုအေးချမ်းနေတာကိုနောက်ဝိပဿနာဉာဏ်အခြေခံစားပြီးတော့အစစ်ဖြစ်လာတာပဲအဲဒီလိုအနေထားအထိဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်အောင်ဝိပဿနာဉာဏ်ကြီးပြည့်စုံဒီမှာအစစ်တရားထုတွေရတဲ့အထိကိုလေအထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အပ္ပမဒဝိဟာရီလို့ခေါ်ပါတယ်ဓမ္မဝိဟာရီလို့လည်းခေါ်ဓမ္မဝိဟာရီလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ခုနပမာဒဝိဟာရီကိုအတ္တမဝိဟာရီလို့လည်းဆိုနိုင်ပါတယ်ဓမ္မမိမိလျော့ပေါ်ဝဆဆနေလေးရှိသူနဲ့မမေးလျော့မပေါ်မဆမပြက်ကွက်ဖဲနဲ့နေလေးရှိသူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နှမျိုးကွဲလာပါတယ်ပထမပုဂ္ဂိုလ်မျိုးစားမှာခုနအတ္တဝါတွေယူစီးတာပဲတော်6ပါးကဒုတိယပုဂ္ဂိုလ်မှာတော့မယူစီးဘူး6သွားတယ်ပေါ့ဓမ္မလား Now, in what kind of people do these asavas arise, which are like pus flowing from a wound? Now, there are two categories or two groups of people, of persons. One is that group who do not restrain the senses. And they do not restrain the seeing at the moment of seeing, and whenever they want to look around, they look around, and so there's no restraint of the senses, no indriya samvara. However, it is with restraint of the senses, indriya samvara, that one can shut off or one can stop this flow of the asavas. And this is done with the contemplation of satipatthana, following the maxim: guard the mindful, guard the mind at every. With vigilant mindfulness, guards the mind at every moment of arising, which means guarding the mind at every moment of seeing, hearing, smelling, tasting, touching, rising, falling, movement of the abdomen, sitting, touching, and then during the walking, meditation, bending, stretching, blinking of the eyes, and so on.
So one has to contemplate according to the to Satipatthana, and then these asavas, these flows, will be shut off. They will be obstructed. Otherwise, if one is not contemplating mindfully, they will flow. And the Buddha has said that a person who does not restrain his or her senses, in him or her, the moisture of the kilesas will be, there will be much moisture of the kilesas. And such a person is known as a pamada vihari or as a adama vihari. A pamada vihari is a person who is delighting in negligence, in carelessness, in failure. And adama vihari is somebody who is delighting in adama. And when, on the other hand, one restrains one's sense stores at every moment, then the kilesa, the moisture of the mental defilements, cannot arise. So the mind will not be moist. And so these mental defilements cannot enter the mind, and the mind will not be intoxicated in various ways. And there will be no agitation or turbulence caused by greed, lobha, by ill will, dosa, and delusion, moha. And as a result of this, the mind will be calm and peaceful. And the Vipassana, the various Vipassana insight knowledges can arise one by one, and eventually one can attain the Dhamma. Such a person is known as apamada vihari, which means a person who delights in vigilance or diligence, or this kind of person is also known as a Dhamma vihari, somebody who delights in Dhamma. And early on I forgot to mention that a person who does not restrain the senses, or in a pamada vihari, this person will be, the mind will not be calm, it will not be peaceful, since the mind is agitated through greed, hatred, and delusion, and the Vipassana insight knowledges cannot arise. So the Buddha distinguishes these two kinds of people, and in the first group of people, well, these asavas, they flow, and they flow like pus from a wound, from every of the 6 sense doors. And in the second kind of people, these mental defilements do not flow. မြစ်ကြီးကမြင်နိုင်ပေါ့လေစိတ်လွတ်ထားပြီးတော့ဒီတိုင်းလွတ်မထားပဲနဲ့ပေါ့လေစောင့်စည်းမှုအစပေါ့လေအကျဉ်းစားစောင့်စည်းမှုလေးရှိတဲ့ပုံမှာအနုစားစောင့်စည်းမှုတွေဖြစ်သွားအောင်လို့ဖြစ်တိုင်းမှရှိသတိပြုစောင့်မှုအစဉ်ထားဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေလက်တွေ့ပြောရရင်ဆိုကြပါစို့လက်ဖြစ်ခြေဖြစ်ပေါ့လေကိုယ်တာလေးတွေရှိတတ်ပါတယ်နော်နေတိုင်းဒါလေးတွေစုံစည်းနေပါတယ်နော်နေတိုင်းလည်းကျုံနေပါတယ်ကိုယ်တာစမ်းတာတွေကိုယ်တယ်လို့ဆိုကြပါစို့ဒီစာရွေးနဲ့ညာတွေပေါ့လေပေါင်းစပ်ပြီးတော့ကိုယ်စခဏမှာကိုယ်ကျင်တာရှိတယ်အဲ့ဒါနန္တရားပဲကိုယ်တာရှိတယ်ယုတ်တရားရှိတယ်ယုတ်နေတာတွဲပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်နာနဲ့ယုတ်တွဲပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်ကိုယ်မိအပြုကိုယ်ကျင်မှုကိုယ်မှုနှစ်ဖြာနာယုတ်ပါဆိုတာပါလေကိုယ်တော့မဲ့အပြုမှာကိုယ်ကျင်တဲ့နန္တရားလည်းရှိနေတယ်ကိုယ်မှုယုတ်တရားလည်းရှိနေတယ်ဒီလိုမျိုးပဲပေါင်းစပ်ဖြစ်နေတာအဲ့ဒီအပြင်အဖို့မရှိဘူးတနည်းအားဖြင့်လည်းပဲကိုယ်မိအပြုကိုယ်ကျင်မှုကိုယ်မှုနှစ်ဖြာကြောင်းကျိုးပါဆိုတာပါလေလက်ချေကိုယ်တော့မဲ့အပြုမှာပေါ့လေပထမဆုံးကိုယ်ကျင်တဲ့စိတ်
ကိုယ်လိုတဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်လာတဲ့ဆန္ဒလေးတွေဒါစိတ်ကဖြစ်တာပဲမကိုယ်ခြင်းမကိုယ်ဘူးကိုယ်ခြင်းနဲ့စိတ်ဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ပိုင်းကကိုယ်ရုပ်အစစ်စစ်တွေဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒါကိုယ်ခြင်းတာကအကြောင်းနာကိုယ်တာကအကျိုးရုပ်ဒါပါပဲအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာနာနဲ့ရုပ်ဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပုံအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ဖြစ်ပုံလေးတွေတေချာသိရအောင်လို့ဖြစ်တိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်ဖို့စဉ်းစားဆိုတဲ့အတိုင်းကိုယ်လိုတဲ့စိတ်ဖြစ်တိုင်းရှုဖို့ကိုယ်မှုကိုလည်းပဲဖြစ်တိုင်းရှုဖို့တဲ့ဖြစ်တိုင်းရှုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ်လိုတဲ့နန္တရားလည်းပဲသိလာတတ်ပါတယ်အစင်းစင်ကိုယ်တဲ့ယုတ်တရားကိုလည်းသိလာတတ်ပါတယ်မရှိရင်တော့မသိဘူးကျူတဲ့ဆိုတာကဖြစ်တိုင်းမှရှုသတိပြုစောင့်ဖို့စဉ်းစားဆိုတော့သတိပဋ္ဌာန်နဲ့ရှုရတာပဲဒီမှာနောက်စိတ်ရှုနေလို့ရှိရင်အကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့ပေါ့လေကိုယ်လိုတဲ့အကြောင်းနံတရားကြောင့်ကိုယ်မှုအကျိုးယုတ်တရားတွေပေါ့လေဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပုံဒါတွေလည်းသိလာတတ်တယ်ဒီမှာအဲ့ဒီလိုမမေ့မလဲရအောင်လို့လေဆက်ဆက်ပြီးတော့မှတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာအပ္ပမဒဝိဟာရီခေါ်ပါတယ်ပေါ်ဆာဆာပေါ့လေမမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာမှတ်ပြီးတော့မသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာပမာဒဝိဟာရီလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာနှမျိုးကွဲထွက်သွားပါတယ်ဒီမှာNow, if one restrains oneself at every moment of seeing, and one does not let the mind go free, then the refined form of appamada will arise. Now, this will be explained in practice. In a practical way. Let us take the bending of the foot or leg. This is an event that occurs every day, many times. And so let us take this bending process and then look at it from a theoretical, impractical point of view. First of all, there will be the desire to bend, and this desire is a mental event, so it's nama, and then there's the actual bending process, which is material or materiality, rupa. So what we have here is the intention, or the desire to bend is nama, is mind, and the actual bending is materiality, is rupa. And so just these two occur, and there's nothing else apart from them. Now, this intention to bend happens in the mind, and it is then followed by the actual bending of the leg or the foot. Now, the intention to bend is here the cause, and the physical process of bending is then the effect. So, in order to know this cause and effect link, we have to observe it. We have to observe it mindfully, and according to the maxim, guard the mind with vigilant mindfulness at every moment of bending and so on. Now, when we look closer at this process of bending, then we will see that the
the intention to bend the foot is mentality, and this occurs in a series. And we will then also see, with the help of Satipatthana contemplation, that the actual bending of the foot also occurs in a series. So two series, or both mind and matter occurs in a series. And then we will see the same thing for the bending process with regard to cause and effect. These two happens in a series. So when one observes in a diligent manner, vigilant manner, then one qualifies as an appamada vihari, somebody who delights in vigilance. And when we practice in a superficial manner, then such a meditator is known as a pamada vihari, a meditator who's delighting in negligence. So these two kinds of appamada vihari and pamada vihari emerge. Kuna gweze kana ma gweze gwelu de na ne gweyo gwelu de a chao ne gweyo a chao a chu gweyo edi kaita ma shi ni da ba taka take a shiတရားတွေပဲဒီမှာမျက်မှောက်တွေ့အနေအချင်းလည်းပဲသိနိုင်တဲ့တရားတွေပဲသူကတော့ဘယ်သူမှညှင်းလို့မရဘူးဒီတော့နာယုတ်ကြောင်းကျိုးဆက်အနေနဲ့ပေါ့လေသိဖို့ရသူတို့ဖြစ်ဆက်မှာလိုက်ပြီးတော့ရှိပါတယ်သူတို့ပေါ်ခဲ့စေအားဆိုင်ချိန်ကြမြဲစွာရှိမှပါတဲ့သူတို့ပေါ်နေတော့မှစေအားဆိုင်ချိန်သားကြိုက်ပြီးတော့စံတော်လေးလည်းပါအောင်ဟောနေတော့ရှိပါတယ်အဲ့ဒီစီရောက်တော့အောင်လည်းပဲတွန်းအားပေးရတယ်အဲ့ဒီစွာလေးနှစ်ခုဖြစ်လာလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုံမှာစိတ်ကလေးကကတ်သွားတယ်တတိလေးလည်းဖြစ်သွားတယ်စိတ်လည်းဘယ်မှမပြေတော့ဘူးအဲ့ဒီပုံမှာစိုက်ဝင်သွားတာငြိမ်ကျသွားတာပဲတော့ဘာမှအတိညာမဖြစ်နေအောင်တော့ဒီဘုံမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြတဲ့ခိုက်တာမှာအဲ့ဒီကြာရကိုယ်စိတ်ခဏမှာထင်ရှားတယ်ကိုယ်လိုတဲ့သဘောနဲ့ကိုယ်ရုပ်တစ်ခုပုံမှာစိတ်ကလေးကြာသွားတယ်ခိုက်တာမှာအဲ့ဒီပုံမှာလည်းပဲလောဘမဖြစ်ဘူးအခြားအာယုန်တွေပုံမှာလည်းပဲလောဘမဖြစ်ဘူးစဉ်းစားကြည့်ပါအဲ့ဒီခိုက်တာမှာကောင်းတာတွေမြင်နေတာကြားနေတာနားနေတာစားနေတာထိနေတာသိနေတာမရှိဘူးလောဘတွေကင်းနေတယ်။ဒါအငြိကြီးကင်းနေတာပဲအတိညာမဖြစ်နေအောင်တော့လောဘလေးကင်းနေတာပဲဘယ်လောက်ကောင်းတယ်ဒီမှာတော့လောဘကင်းနေဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအခိုက်တာမှာလောဘအစဝါပေါ့လေကာမစဝါခေါ်တာပေါ့ယူစီမှုရပ်သွားတယ်အဲ့ဒီနေရာမှာသမထလေးဖြစ်လာတယ်စိတ်ငြိမ်ကျသွားတယ်အဲ့လိုဖြစ်အောင်လုပ်နေတာအပ္ပမဒဝိဟာရီခေါ်တာပဲဒီမှာသူတို့ပေါ်ကစီအားစိတ်ချိန်ကြမြဲစွာရှိမှပါစိတ်အညီကြီးကင်းစင်ဝေးတန်ရေးအမှန်ပါတဲ့စိတ်အညီကြီးတွေပေါ့လေကင်းသွားတယ်ဒီမှာခုနလောဘစိတ်အညီကြီးတွေကင်းသွားတာပေါ့ဒီမှာဒါတန်ရှင်းနေခေါ်တာပဲတော့သတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ပြောလို့ရှိရင်သတ္တနာဝိသုဒ္ဓိယဧကယနောမေဃောဆိုတာပေါ့လေဒါပေါ့ဒါလက်တွေ့ပဲသူကလောဘကင်းနေဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ငြိမ်ချမ်းကင်းစင်ကြယ်တယ်နောက်သဘောမှလေးတွေသိလာတဲ့အခါကျတော့တူရတာမရှိဘူးအဲ့ဒါကြီးလည်းပဲယူစီတွေရပ်သွားတယ်အမှန်မသိလို့တိမှားတယ်တိမှားနေပြီးတော့ယုံမှားတယ်ဖြစ်ပြီးတော့အတ္တလေးရှိတယ်ဆိုတော့အစွဲဝင်ရတာကိုနာနဲ့ယုံတိချပိုင်းခြားသိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနဒိဋ္ဌိအစွဲဆိုတာလည်းမရှိတော့ဇီဝအတ္တမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေနာနဲ့ယုံပဲဆိုတာပေါ့လေတရားစိတ်ရှုနေလို့ရှိရင်အကြောင်းနဲ့ကြိုသိလို့ရှိရင်သိသွားတဲ့အခါမှလေအကြောင်းပဲဖြစ်တာမဟုတ်အကြောင်းနဲ့ဖြစ်တာဆိုတာပေါ့လေမဟာဗြဟ္မာကြီးအလိုချဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေကိုယ်ရဲ့ရုပ်အစဉ်စဉ်လေးတွေကကိုယ်ကျင်တဲ့စိတ်
ကွေးလို့တဲ့စိတ်အစင်းရောက်ဖြစ်တာဆိုတာမဟာဗြဟ္မာကြီးလည်းပဲမရှိတော့ဘူးတော့အဲ့တော့လည်းကျင်းသွားပြီတော့ဒါအသိဉာဏ်ကြီးဖြစ်လာတဲ့အခါမှာပေါ့ဒိဋ္ဌိလည်းကျင်းသွားတယ်တေချာသိတယ်ဆိုတော့မောဟလည်းကျင်းသွားတယ်လောဘဆိုတာတော့ကျင်းနေပြီဘာမှမရှိတော့ဘူးဓမ္မအဲ့တော့ပြည်စည်းတွေလို့ပေါ့လေဆက်စုပ်ဖွယ်ရပေါ့လေယူစည်းတဲ့အတ္တဝတွေပေါ့လေအဲ့ဒါမှအစည်းရသွားတာခိုက်တာတစ်စက်ကမှနေတစ်စက်ကပေါ့ယူစည်းမှုတွေပိတ်သွားတာဓမ္မလေးမှနေလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း60ပေါ့လေဒီမှာယူစည်းရဟာတွေပိတ်ဆို့ပလိုက်တာဓမ္မဒါဒီပြင်ပေါ်ရတွေလည်းမှတ်လို့ရှိရင်ဒီတိုင်းပဲယူစည်းရတွေရက်နေတာပဲဓမ္မအဲ့လိုပြုလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒါပမာဒဝိဟာရီခေါ်ပါတယ်ဓမ္မအဲ့အပမာဒဝိဟာရီEarly on, it was explained that in the bending process, there occur only two things, namely the cause, and which is mentality, which is of a mental kind, and the effect, namely the bending, which is of a material nature or physical nature, and these really exist. And they can also be known, and nobody can deny nobody can deny the existence of mind and matter. And in order to understand or to know mind and matter, one has to observe whenever an object arises, and this has to be done with proper aiming and also by exerting effort. When these two factors are present, namely aiming and effort, then mindfulness will arise, sati will arise, and it will be continuously present, and the mind will not slip off the object, but rather penetrate the object of observation. Now at that point, there is no greed, lobha arises with regard to the object of observation, nor does greed arise with regard to other objects, such as wanting to see some pleasant object, wanting to hear some pleasant sound, and so on. So what arises is knowledge, and on top of this, one is free from this flow of us, of the lobha flow. And so this is known as lobha asava, or it is also called kam asava, flow of sensuous desires. And so at that point, the mind will be calm, and then we can speak of samatha. This is then known as apamada, as a form of apamada, of vigilance. Now, being free from mental impurities here in this context means that we're free from greed, lobha, and this is in accordance with the introduction to the Satipatthana Sutta, where it says Satanam Visuddhya, that this practice leads to the purification of the mind. Now, when the mind is free from lobha, then at that point there's no delusion, so no moha. And furthermore, there will also be no belief in wrongful belief in the existence of a self, atta deity. And all that exists is just mind and matter, nama and rupa. And when one further understands that
phenomena are linked by cause and effect, and that they're not caused by some great Brahma, and that this great Brahma also does not exist, then one will be free from wrong view, deity, from delusion, moha, and as we've seen, the lobha, the mind is already free from greed, lobha. And so with this, this disgusting flow of mental impurities comes to a stop. So being mindfulness at a rate of once per second in a minute then means 60 times in a minute this flow of asavas will be stopped. And such a person is, or a person in whom it occurs like this, is known as an appamada vihari. ဘယ်တဲ့ဟာအပ္ပမဒလဲဆိုတဲ့မိကုံးကိုပြတ်စွာဖြတ်အခုဖြေလိုက်တာပါပဲဒီမှာတော6ပါးကအခုလိုဣန္ဒြေစောင့်စည်းမှုမရှိသတိပဋ္ဌာန်နည်းလည်းမရှိပဲနဲ့ပေါ့ဆဆပေါ့လေကိုယ်ဝတရားတွေပြက်ကွက်လေဟင်းနေလို့ရှိရင်လေဟင်းတလောက်ကိလေသာအဆူစီးတတ်တယ်ပေါ့လေပြည်စည်းတွေနဲ့တူတဲ့ကိလေသာဆိုဆက်ဆုပ်ဖွယ်ရပေါ့လေယူစည်းနိုင်ခွင့်ရှိပါတယ်ယူစည်းလာရင်ပမာဒပဲပမာဒတွေဝင်တာပဲအဲ့ဒီလိုအနေနဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပမာဒဝိဟာရီခေါ်တာပဲခုတော့အိန္ဒြေတွေလည်းစောင့်စည်းပြီးဖြစ်တိုင်းလည်းမှတ်ရှုနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ခုနစောင့်စည်းမှုကြောင့်ဖြစ်တိုင်းမှတ်ရှုမှုကြောင့်တတိအကာဝရိယတစ်စီရှိနေတော့အတိညာမဖြစ်သေးသည့်တောင်တော့မှကာမဆဝခေါ်တဲ့လောဘကတော့ယူစီးတာတော့ရပ်သွားတယ်ယူစီးအခွင့်အလမ်းကြီးပိတ်သွားတယ်တော့အတိညာလေးတွေဖြစ်လာတဲ့အခါကျတော့မောဟယူစီးမှုလည်းမရှိတော့သူလည်းအခွင့်အလမ်းပိတ်သွားတယ်တော့အမှန်တိုင်းသိတော့တိမာတာယုံမှားတာတွေဖြစ်ပြီးတော့ခုနဇီဝအတ္တလေးဆိုတဲ့အစွဲပရမတ္တဆိုတဲ့ပရမတ္တဆိုတဲ့အစွဲပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးလည်းယူစီးတာလည်းမရှိတော့ဘူးဒီနည်းနဲ့ပဲလောဘဒိဋ္ဌိမောဟခေါ်တဲ့ကာမဆဝဘောဆဝဒိဋ္ဌဆဝအဝိဇ္ဇာဆဝဆိုတာပေါ့လေအတောယူစီးတဲ့အတောကိလေသာတွေပေါ့လေပိတ်ဆို့ပုံပါပဲအဲ့လိုအနေနဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုအပ္ပမဒဝိဟာရီလို့ခေါ်တာပါပဲ So, this is a person who has, or with this we have shown, or the Buddha has shown who a person is in whom appamada exists. And a person who practices, who does not practice restraint of the senses, nor practices satipatthana, and is superficial, careless, and negligent in his or her duty. In such a person, the flow of kilesas, the flow of kilesa buzz will go on. And such a negligent person then is known as a pamada vihari, somebody who delights in negligence. Now, on the contrary, or on the other side, restraint of the senses, and with contemplation of mindful contemplation at every moment of an arising object. And then, because of this mindfulness, it leads to the stopping or to the shutting off
of this flow of sensuous pleasure, of sensuousness or sensuous pleasures, kam asava. And when knowledge arises, then this means that the flow of moha, of delusion, gets stopped or gets shut off. Then, furthermore, but in restraining the senses and being mindful, the wrongful view deity, namely believing in the existence of individual soul, jiva, atta, and a supreme being, parama, atta, these two wrongful views will come to a stop, and they'll be shut off. And such a person in whom the flow of sensuous pleasures, kama asava, as well as moha asava and ajiva asava and deity asava occurs, is known as pamada vihari, a person who delights in negligence. Nonne jama jangjo se yunan diaတွေကိုဆက်လက်ပြီးတော့ရှုလို့အဟောင်းပြည့်ပြီးတော့အတိတ်တွေဆက်ပုံပေါ့လေမမြဲပုံလေးမမြဲပုံစသည်ပေါ့လေအိဋ္ဌာနုပဒနာညာသာဥပဒနာညာတွေဖြစ်ပြီးတော့အပမာဒတွေအရှိန်ဟုန်နဲ့မြင့်တက်သွားပုံအဖြစ်အပျက်ကိုခတ်သွက်သွက်သိမြင်တဲ့အပိုင်းရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အမှန်အောက်ဘက်ကောင်းတော့အောင်ပေါ့လေစိတ်ကြည်လျုံနေမဟုတ်ဘူးအတိညာဏ်ခတ်သွက်သွက်သိလာတဲ့ခါကျတော့တဲဟုတ်ပါလားတဲမှန်ပါလားဆိုတာပေါ့လေလက်ခံယုံကြည်ဖို့အတည်ပြုဖို့ဝိရိယတွေလည်းပဲခါတဲ့ပုံမှန်ဖြစ်လာဖို့တတိတွေလည်းဆွဲမြဲလာဖို့စသည်ပေါ့လေကြီးစိုးစွာတရားတွေပေါ့လေအာရိပြည့်လာပုံပေါ့လေအာရိပြည့်လာတော့အပမဒတွေအရှင်းတစီမိတစီမြင့်တယ်လာပုံပေါ့လေနောက်ဆုံးဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာတကယ်အပမဒဝိဟာရီပုဂ္ဂိုလ်အစစ်ဖြစ်သွားပုံလေးတွေပေါ့လေနောက်နေ့ကျမှဆက်ပါတော့မယ်ဒီနေ့ကတော့တဏှာကြီးနဲ့ကြော်သွားတာဖြစ်တော့ဒါပဲတော်ကြအောင်စို့Now tomorrow, the Venerable Sayadaw will speak on how, based on the understanding or discernment of cause and effect, one then comes to comprehend how the old gives rise to the new, how again new objects arise, and how phenomena are not permanent, and then how the various insight knowledges arise one by one, and then how in a surprising manner, when one reaches this knowledge of the quick arising, passing of formations, how knowledge arises in a very surprising manner, and how one comes to accept, and one comes to confirmation, and furthermore, how strong effort arises, mindfulness arises. So, in other words, the controlling faculties, how these controlling faculties arise, and how stage by stage apamada unfolds, and how in the end one becomes a genuine apamada vihari, namely a person delighting, a person delighting in apamada. And all of this will be explained tomorrow. And since we're slightly past the hour, let us stop at this point.